Mwohn ei pahn patoh weliandi mwomwohdiso en Kapeilahng, pwihn pwulopwul en wehin Kidik, I pahn kihong ma ei tungoal saledahn keipweni oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Ei tungoal saledahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht wehin Kidik, Sounahn Kepwehpwe. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Elder Paulong, Wenin Pwudoi, wehin Kousapw. I patohwan wahu senior pastor en mwomwohdiso en Kapeilahng, oh riau senior pastor en mwomwohdiso en Pohnpei, Elder Tekeliki Mutulong. Ei tungoal wahu ong president en pwihn en apwalih, so, I patohwan wahu senior pastor koaros nan Pohnpei. Nan Tekeliki, nan Tekeliki. Oh kitail, wauneki irail lokodo kan koaros me iang kitail rahnwet, sampah en government, tiahk, mwomwohdiso. Ei tungoal wahu tohrohr ong sounpwong ko me iang kitail rahnwet, sampah en Kousapw, wauneki Luke de Willie Kostika, Willie me patohwan rahnwet, e pahn iang usuhn congregation pahieu. Mwohn ei pahn doadoahk me patohwan kaping rahnwet, rahnwet, Kapeilahng pwuriamwei. Pwuriamwei, pwuriamwei rahnwet, oh perenda. Pwehki soangen mwo aramas tohto pahn rahnwet, oh kaperenda wehi Kidik. Ahpw mehlel Kapeilahng koi perenda. Pwehki, oh pwehki mwein rahnwet, mwein kota tehnpas wet, pwehki doadoahk sarawi pahn rahnwet. Kitail anahne kataman pwehki rahnwet, pwehki rahnwet, kitail pwihn pwurehng Krais. Pwehki rahnwet. Kitail ehupene Pohnpei pwon rahnwet. Kitail ehupene kaidehn Kidik. Kitail pahn tungoal apwapwalih, pwehki Kidik kan pahn sawas pwon, apwapwalih rehn pwurodo. Dahme re mwahuki, mwein re apwalih pwon kan. Me pwurodo, luhk mwahu saledek, wasa kiset, oh wasa saledek, de kapehd, io. Pwon ehu palio, pali koaros mwo, oh pwurodo palio, me siluh ni palio. Pepene. Ma apwal pwurodo, io, leh pwurodo. Pepene. Apwal. Ahi me sakarada rahnwet, oh I men pil iangahki mehkot, ma mwahngih me, tehn koi pwurodo kihong. Tehn riau pwurodo pwurodo, ni sounpwong, ni candidate, Makari Mikael pwurodo. Oh iangahki sel lopi. Oh iangahki me pakapairek pahn sel pwurodo, I men pwurodo. Oh men pwurodo mwohtail rahnwet, de candidate Francisco Ioanis, tehn me pwurodo, iangahki sel kei, pwurodo, sel kei, sel citizen kei. Me pwurodo mwo. Oh iangahki pwuhseng ka, ih mwo Francisco me pwainda, de won pwudohi, iangahki pwulisi ko. Iang won soutohn rahn. Oh men palipahu, iei ohl me iang kitail. Ih ohl pwurodo rehtail rahnwet, me pwurodo won, won me se mwahu. Ih wil kos. Soh, mwohdo kaidehn, kaidehn, kaidehn. Ih me sakarada rahnwet. Kitail ehupene rahnwet, sewese irail kan me kohdo. Oh kasamwo irail me mwahu. Ih me mwotomwot me pahn weliandi mwomwohdiso, oh kapwung kumwail. Rahnwet, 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 kapwung, ong, pwurodo koaros, oh kitail, ala, pwurodo koaros, rahnwet. Kalahngan en sakaradahn kasamwo, me sansal sangehr chairman en mwomwohdiso wet. Kitail pahn ketiong oh karongepene ehu pwihn en koul. Pwihn en koul en MNCK ieu, lepdien wehin Kitik. Kalahngan en pwihn en koul, pwihn en koul ngilamwahu sang MCK. Ansou kiset nan sapwellimatail program, kitail pahn ketiong nan wadawad sapwellimatail mahsen en rahnwet. Sapwellimatail wasahn kaweid pwilsang nan pwuken Episos, irelaud 6, iretikitik 1, oh pahn kaimwisekla nan iretikitik 3. Pahn kak dierek nan pelien tohn pwuhk 352, kadehdehki ong kumwail me kak sapwellimamwail pwuhk sarawi. Wasahn kaweid sang nan Episos, irelaud 6, iretikitik 1 lel 3. Ma kumwail diarada, I men pekihda kitail en kak wadekpene ni manaman me mahsanih: Seri kan, ih amwail pwukoahn souleng en peikiong samamwail oh inamwail kan, pwe ih me pwung. Kakahki samam oh inam, iei tepin kosonned me inou ehu wia. Eri iet inou, pwe ken pweida mwahu oh mour werei nin sampah. Iei wadawad sapwellimatail wasahn kaweid met. Oaralap me pahn kaweid kupwuratail nan mahsen en ansou kiset mahsanih: Pwukoahn kitail seri kan nin duwen mour en souleng. Pwukoahn kitail seri kan nin duwen mour en souleng. Mwohn ei pahn pohnese, ih me pahn pousa sapwellimen Koht mahsen ong kitail, I pahn ansou wet pohnese pwihn en koul sang SNK. Pwihn en koul sang SNK. Kepinle me pahn pahda SNK rahn.